Topa hehpihna tawh no tawh khualzin khawmin a beisa kum bangzah hiam sung, kei bang a kipata a bulpat, ZCMF a kipat kuma a kihel hi inah, Tulsa ah Sia Do Khamte pawl hong dampih lai inah, tua ciangin a kipat mah banginah tua hih lai-ah Sia Kham Note, Sia King Mangte pawl mah inah, amau pawl tawh, Sia Nang Khen Khupte khawng tawh, tua banginah i ZCMF i ngim bang hi ding hiam cih khawng, kikum ngeingai inah tua kum pana tua bang vai kinei, tua lai panin no tawh khualzin kha ka hih maninah ka lungdam. Kum bangzah hiam sung kihel theih loh hun a om zonginah, Topa inah tu kum hong kihelsak kik ahih maninah lungdam mahmah ing. Tua cianginah tutungah hih kong teelna san, thugenna, sermon ah, sawt mahmah ta a, ka laibu simna pana, inspiration ci ni inah, den ciang laibu hong lak ning inah, ka ngah mana hih ka na gelh hi inah, tua pen kum 2003 kum hiam, li kum hiam a, cialpi omna khatah a tawpna ka gen hi inah, tua zawh gen kik nawn loin, tutung inah i thulu tawh kituak cih thu hi masa lo inah, a hiang pastor nasemte ciat i hih maninah, i inn sung ciat, i pawlpi sung ciat khawngah kha khanlawhna kilunggulh ciat a, Pasian vehna kilunggulh ciat a, ahi zongin, khat veivei ka lunghihmawhna keimah le keimah zong om ahih manin hih, thulu bang hanga kha khanlawhna pen kizom paisuak lo hiam? Ahih kei leh bang hanga Pasian ompihna pen kizom paisuak inah revival i cih pen bang hanga kizom suak lo hiam cih tuni tak hun inah tawmkhat a glimpse, a etna khat nei leng ci-a hong teel hi ing. Inah, ahih theih leh khatvei hong dinpih lai unla, hih Lai Siangtho Hosea a lian 6 a neu 4 paninah 6 tan simkhawm ni maw? Simkhawm ni leh, Israel le Judah aw, note bang hong cih thei nawn ding ka hi hiam? Note hong itna pen zingsang meilum bangin thengpak a, a mangthangpak daitui tawh kibang lel hi. Tua ahih manin note a hong thuhilh ding le note a hong tai dingin ka kamsangte kong sawl hi. No ka mite gamtat ding ka deihzia kitel sinsen hi. Keima deihna pen nong it tawntung ding uh hizaw a, gan tawh biakna uh le gan tawh nong biakna uh sangin kei nong theih ding uh ka deihzaw hi. Tua ciangin ah Habakuk sim kik ni. Topa aw, nangma sepsa thute ka za a, lamdang ka sa mahmah hi. Na hih ngeisa na liante kote hun zong kik in, na heh hun ciangin nangawnin zong hehpihna lungsim hong nei in. Khatvei sim kik lai dih ni hi pen maw? Topa aw, nangma sepsa thute ka za a, lamdang ka sa mahmah hi. Na liante kote hunin zong hong hih kik in, na heh hun ciang nangawnin zong hehpihna lungsim hong nei in. A kammalte Topa'n thupha hong pia ta hen. Na tu kik ua le. Habakuk i thungetna pen kha khanlawh thungetna hi a, nidang lai-in ka pu ka pate uh na veh in khanlawhna na piak thu ka za uh in ah, tua mah pen ko khang ah zong hih kik in Topa aw a ci ei ve man. Do it in our own generation, do it now a ci maw? Tua pen tuni takin ah i thungetna khat hi leh ci i deih a. Hih lai-ah The Road to Revival pen laibu hoih khat hi in Vance Havner in a gelh. Tua kong gen sawm a tam, hong inspire penpen ahih leh na na sim teitei ding uh. Why Revival Tarries, Leonard Ravenhill pen Pasian in ah prophet zah a a zat hi in ah, ama laibu gelh pen, Reverend Khai Za Kham bangin ah a laibu gelh pen, tua hi Why Revival Tarries cih a laibu pen khat nangawn paih ding om loin a vek a quotation a zat theih hi a ci hi in maw? Kei bang ka sim ciangin ah simsuak zawh pak theih hi lo ai. Ama lungtang ah a veina pen dik ahih manin ah, amah pen in ah, a veina zah a gelh bek hi loin a thunget zia ahi zongin ah, sawtpi mah Topa hehpihna tawh, Reverend Hill in hong dampih a, a beisa sawt loin ah hong sihsan a, tua pen na na sim teitei ding uh ka deih khat ahi a. Tua hih lai-ah, Road to Revival, Van Hafner i a hi a. Tua ciangin Heart Cry for Revival, hih Stephen Olford pen, sianthona, revival hong tun peuhpeuh leh nang nopsakna hi lo zaw dingin Pasian sianthona lam delh ding hi teh, ci ei ve a ngimtak pen. Revival tunna na ah sianthona cih ciangin eima pumpi sianthona, lungsim sianthona, sum le pai-a sianthona, nu le pa kala sianthona, tua lam Pasian in ah hong hahsiang hi ci maw. Hong hahsianna hi in ah, ei, zukham mankhamte in ah ka laisai nuamta kei, tua pen ei feeling dek bek dinga hong piak hi lo. Amah bat nading lama, a siangtho Pasian bat nading lama Topa in ah hong piak hi ci maw. In ah hiah, Lewis Drummond in ah The Revival Life, ama Khristian nuntakna lam a gelhna hi in ah, Revival, a people saturated by God. Koi lam pan, okay. Hong pai kik diam maw. Okay. Saturated by God, with God, tua zong, i sim theih leh, nga khawng, hoih ka sak deuh, a laibu ka na et ngei tua kong teel hi in ah, i thulu ah, pai kik ding hi leng, hih lai-ah bang gen hiam cih leh, pawlpi masate, the early church pen, te i nuntakna sungah gilkialna, zawnkhalna ahi zongin, thong sung kiatna ahi zongin, bawlsiatna ahi zongin, tuate tawh na kithuah den a amau nuntakna. Ahi zongin tu huna i pawlpite pen prosperity, cihtheihna tawh personality, eima nuntakna, tei kisakna i ci ding hia, smart mahmah lam ci zong in ah, tua bang lam zonna tawh popularity vive tawh kidelh ta hi ci maw. Hih Reverend Hill i a laibu pan Why Revival Tarries pana kong lak hi in, a patzahna kong gen pen Jesu Khrist in tulai-a i thugente gen hi leh amah pen singlamteh tungah kikhailum lo ding hi ci maw. Tua ahih man, tuni in ah tua Reverend Hill i a lungtang i tel nading ka deihna hi in ah, amah pen in ah temhiam mahmah bangin ah i lungsim hong satsak gige ahih manin ah, Jesu Khrist in tulai-a i sermonte sermon in zang ta leh singlamteh tungah amah sihna thuak lo ding hi a ci hi in ah. Tua, Reverend Hill sa mah zom lai leng, aman a bang gen hiam cih leh, mi khatpeuh pen a thungetna sangin a vanglian zaw lo hi. A thungetna sangah vanglian zaw ngeingei lo ding hi ci maw. Bek loin a pastor, pastor khat ahih leh thu a nget kei leh he is playing, a kimawl mawkmawk hi ci ei ve. A kimawl mawkmawk hi in ah, tua bek hi loin, thungen lo mihonte, pawlpite pen amau lamkhial hi, ahih kei leh lampial thei uh hi maw. Tua ahih manin eite in ah tulai in ah, bangci ding e, organizer cih ciangin ah vaihawm a, a kipei i tam mahmah. Ahi hangin Pasian ko a thum a kap ngeungeu i tawm hi ci, agonizer kitawm hi. Tua lakah maw, tua bek hi loin ah, pastor tampite pen in ah, i tam a, ahi hangin ah Pasian a buan kitawm hi. Lauhna kihau a, ahi hang khitui tawm mahmah hi maw. Tena i worship makaipa in ah lauhna om nawn lo a cih tektek. Lauhna kitam mahmah napi, ahi hang khitui tawm mahmah maw. Kahna tawm lua ci. Fashion lam kizepna ah kilim zep mahmah, ahi zongin ah khamangthang veina tawm lua maw, passion itna tawm lua ta. Tua bek hi loin ah mi buaisak ding, mite nuntakna va kipa hel, buaisakna khawngah mi tam mahmah in, ahi zongin ah thungen taktak kitawm hi. Laigelh mi tam a, ahi hangin ah Pasian a dingah galdo kitawm hi. Tua bek hi loin, tua hangin ah, hih thu hangin, hih a kim a kiangah i nuntakna kipuk zelzul hi ci maw. Tua ahih manin Pasian na lungdamsak kei leh bangteng na sem zong kuamah lungdam tuan lo ding hi a ci nuam ahi ve man bel. A toma gen in ah maw, Pasian maipha na muh kei leh tuni-in ah tua lam nawk a gen sawm hi a. A thumapi tawh kong zehtom thu nih om in ah, khatna, 94, 95 to, sorry, 73 pan kipan hi ta in ah, Sia Hau Lian Kham te pawl, Sia Pum Za Thang te pawl khawng mah i Pasian hong zatsak, Zomi sunga dinga a madawkte hong lan lai, tua Reverend Gin Nei Thang hong paisansa, amau pawlte khawng Sia Thang bang, Sia Nu Khan Cing pasal bang, Tedim tan hong pha bek lo in ah, Tungzang maw, Tuithangzaw pan maw khat a, a khe pai zo nawn lo ahih man sakol tawh a puak uh hi in maw. Bawkgawp ahih man. Tua banga Pasian min tawh Topa gamah hong zatsak mi masa i nei uh a. Tua mah bangin tua hun lai-a khanlawhna pen ko tangval no kihito pan ahih manin ah, tua khanlawhna pen in ah, i sing i suangte mah zong khanglosak hi leh kilawm in ah, lui nangawn ah, pawlkhatte na gen uh, Zogamah ci ni in ah, Chin State sungah lui khawnga suangtumte tung nangawn ah na piangthak ding hi cih bang kigelh. Tuni in ah koi lam zuan na hia, thu ngen in cih khawng. I suangtumte nangawn thungetna le i kha veina tawh tua lai-in a dim hi ci. Tua hun khat om ahi ve. Pasian kha in hong vehna. Tua hun laitakin Nagaland ah khanlawhna tunga, Doctor Benwati in ah amau Chungtia khua ah, ama cih dan leh Chungtia amau pau a, aman laibu gelh in ah Chungtia Menoknok ci in ah Chungtia khanlawhna a cihna hi. Aman ah khanlawhna nasia taka zingsang lama kikhop masakna pen ah, Nipi ni kikhop masakna pen ah tung in ah, tua pen tawp thei nawn lo. Kikhawm paisuak, paisuak, paisuak in ah, nitak kikhop zong kizom suak. A nitak khuamial ciang zong kizom lai. Tua banga khanlawhna in ah meikuang banga zel ahih manin kum khat sung vingveng. Tua lai-in Nagaland ah, Kohima ah, cinema hall kici, movie hall khat bekbek om a, tua revival hangin ah movie hall pen kum khat sung kihong napi kuaman en loin a tawpna kum khat khak ci pai ve. Mi in biakinn zuanin, mi in Pasian maipha zongin, tua cih loh a dang pai nading thei lo zah donga khanlawhna tung hi. Kei tawm khat na nawkto kha ka hih manin ah hampha kisa mahmah ing. Pasian in ah vanlalngak ka zang in ah, Lamka ah cialpi lianpi om in ah, Doctor Vanlalngak a pen tu dong dampih lai in ah, a thahat nawn kei in ah, Pasian in a zat dan pen a lamdang dan. Amah Mangkama, amah mah in Mangkama thu gen in ci ni in, nitak, Nipi ni banga DC te, commissioner khawng, Mangkam bek thei hon, milian tampi kisam in ah, aman ah a sermon pen Mangkam ah amah in gen in, amah mah in Lusei pau ah let ahi ve. A buai loh dan, bangmah buai vet lo. Pasian in ah talent a piak dan. Vanlalngak a pen Zomi, Zosuan sunga dingin amah thugen, a gen peuhpeuh zak nop. Kua hiam khat in ah hih ci a ci hi ve. Vanlalngak a in ah temtatat pa ci hi a, temtatat pa ta maw. Pa ta temtatat tangthu gen hen la, tua zawh ciang temta sawnte pa ta, lungdam ei. Temta sawnte pa ta tangthu hong gen hen la, tua gen zawh phetin altar call bawl le zong mi dingin teh kici hi ve uh. A lamdang dan, orator, Pasian in a piak ahih manin ah, tua MA first class in English ah, first class in Delhi University pan a zo a, a pianthak, tua lai-ah a pianthak ma-in Delhi University te a debate competition tengah kum simin khatna la to suak hi. Tua banga talent nei, laisiam, aman ah lai khat vei ka sim pen mangngilh keng a cite pawl hi in ah. Tua bang Pasian in ah kha khanlawhna puak nading a hong zatsak in, tua lai-in ah Lamka thu a kinget, Pasian thu a kiduh dan bel a piangthak lo ko bang kipiangthak khin man ta ahih manin ah khawmpi ah, cialpi ah ama thugen ngai ding a ka pai uh ciang zukham khat om den ahi ve lam gei ah. Lamka bup ah mi piangthak lo a om leh hih pa bek hi inteh ci kei ve ua tua lai. Tua zah a, a Lamka bup in ah inn kong kalh kul lo maw, i ui i ak i vok mang nawn, mang ngei vet lo. Tua hun khat om ahi ve. Pasian hong vehna. Wales gam khanlawhna pen a tomcikin gen leng, khanlawhna pen nak kuan lo mahmah ahih cianga a lei nangawn, hih a Wales tua laitaka khanlawhna tun laitakin ah a lei nangawn sik leng ling hi a ci nuam ahi ve uh. German gam panin ah theologian nih Wales te khanlawhna en dingin va pai uh a, Wales gam a tun uh ciangin ah taxi ci leng a horse cart hi in a lak uh. Horse cart maw, tua sakol lengte, tuate la-in ah tua a sakol hawlpa kiangah revival tunna hong paipih in ci hi ve. A sakol hawlpa in ah nui hiuhiau a en in, a revival tunna Wales gam maw, Wales gam a revival kha khanlawhna tunna maw na muh nop uh ci. He ci. Ahih leh ci-in aman a puan a angkilh phel in ah, Wales gam a kha khanlawhna tunna hih sung hi ci hi ve mahmah in. Kei sungah tung khin hi na na ci. Maw, tuni takin ute naute, tua banga Pasian hehpihna tawh i nuntakna ah i lunggulh mahmah, den ciang ka thugen zawhna, hehpihna mal hong kiatte hangin hong zusuk hen a tampi cih i thungetna zat sawm hi hang. Pasian huhna tawh ka zak, pawlpi tuamtuam ah Topa in ah kha hong bua cih za hi, ka lungdam hi, ka tha nuam hi. Ahi zongin ah tua pen mal bek hi, maw, a mal bek hi. Bang hang hiam cih leh bang dingah a gambup hong zel lo hiam, maw? Eima mimal a ding hong kikeuhkeuh bek ahih khak ding lauhuai hi. Eima nopsak nading ciang bek a hong kia ahih ding lauhuai sa ka hih manin ah, tuni tak hunin i kha khanlawhna pen bang dinga to lo hiam, i ci nuam hiam, hong kizom paisuak lo hiam cih lam ngim in ah gen sawm hi hang. Tua hih lai-ah bang gen nuam hiam cih leh, bang dinga eite in ah Topa i bangci ding i hong tawhtohna i ci ding hia, bangtan hiam a eima nuntakna, phawkna ciangah, khanlawhna ciangah Topa in ah hong veh napi, ahi hang kikhel ding tan ah ei ut lo hi hang ci ve, a masa pen ah maw. We want the stirring. Pasian in ah ei nuntakna bangtan hiam a hong tokto a, eima nuntakna bangtan hiam hong phawksakna ciang, tua ciang bek ki-ut in, ahi zongin ah tua khelna ki-ut lo hi. Hih lai zong point khatna hong koih pai ing in ah, ei pen tuicin bang a cing ding ki-ut in, lui a luang bang ding ki-ut lo hi ci ei ve. Thupha i san sawm dan peuhpeuh pen ei en cing ding, en nei kihkeih ding, en khol kihkeih ding cih lam vive pai hi. Tua ahih man i thunget dan zong khel leng, Topa hong pia inla, tua pen luangsak ning ci leng bel tuam ve maw. Tua a nihna hi pai, tua hih lai-ah a benefit bekbek deih, ahi hangin blessing hi kha lo maw. Tua hangin en Pasian pen ei hong khel lumlet ding tan ki-ut lo in ah, a hoih biak ciang tan hong khel ding a deih hi ve. A taktakin papi khat gen danin gen leng, tulai-a i thunget dan pen Pasian zong lungmang ding hi ve aw ci. A bang ci-in maw cih leh, Topa ka tate pen zu dawnsak vet keng. Nipi ni-in ah hoihtak kikhawm uh hen la, nasep zong kician nei hen, sumpi zong hoihtak pia hen, ahi hangin tua kana kilimpiak nawn kei hen ci hi leng kilawm ci ve. I deih dan pen ei khawi theih, ei en nop i sak nading ciangah i tate deih ei. Pasian a dingah a manpha ding tan a koih nuam lo ve. Tua ahih man ama thupha kideih a, ahi hang mite a dingah thupha hih ding ki-ut lo hi. Zomite in bel America i tun ciang kammal khat i tel mahmah khat pen benefit ahi ve. Benefit. Nidang a kiza ngei khol lo ding hi na. A yang benefit cih buang pen kiza za hi. A benefit ding a om nak leh, sum piak kul lo i cih leh bel kitha nuam hi. Ahi zongin Pasian huhna tawh thupha nakin luang ning cih i ut hia? Tua kikal ahi ve. Tax pen, income tax pen pelh theih theih nading zong kei ni. Bang hang hiam cih leh mi na man man a na piak manin en food stamp ah bang tengah, i bill tengah, i tuntunga hong kihuhna sum le pai pen mi in a citaka a na piak mi khua-ul ne i hih lam i theih ding deih huai. Amaute sepna gah ahi ve a taktaka. Tua ei hunah inn lei ding, kha khata 60,000, 70,000 a mu khenkhat bangin zong, income tax ah file theih loh loh nading kinei e. Tua ahih mana i Pasian tungah maw, Pasian tungah eimah zong cihtakna mah tawh a benefit bek hi loin mite a dinga thupha hi thei ding tanah Zomite Topa inah hong sina i tun loh nading tan hong tungsak ahih maninah Topa min mah tawh ama thupha a luangkhia maw, a hawmkhia hi dingin hong deih hi. Tua bek hi loin a lungdamna kideih in a yangin kisikkikna kideih lo hi ci maw. Lungdamna bang hiam khatah ka tutung tha ngah ci, bang tha ngah ci leh, nuamsa pong cih khawng e. A hiang kikhelna tan, sunglam kikhelna tan hong lumlet ding zah Pasian ah kipiakkhiatna, eimah mah in ei sunga hong kan i ci dinga, eimah agenda, eimah deihlam, tuate tanah Pasian angah piakkhiat ngamna tan a tun taktak ciangin lungdamna taktak tungpan dinga, eima khominah, ute naute, Pasian nasepna zong kisik zel ding kisam mahmah e. Kisik zel ding ka cih ciang na deihna zah cing ngei lo hing, tung lo ding hing. Ahi zongin Pa Pasian aw, Tapa Jesu Khrist ah lauh ding nei nawn lo, na huangah hong sang khin na hih manin ka nuntakna hong ki-ap kik hing, ta bangah hong ki-ap hing maw. Tuninah tua bang nopna, ama nopna kideih inah, hih lai-ah tomcik sunga ecstasy, tomcik sunga nuamte ei cih henhanna tua kideih a, a yanginah zungkhakna kideih lo hi ci ve. Tua pen tu laitaka i Zomi gambup ah koikoi ah Pasian huhna tawh Topan a hehpihna mal hong kisak mah e. Ahi zonginah tua hong zuksuk hen a tampi, kei tawnin hong zu ta hen Topa, ci thei leng cih lunggulhna tawh tuni tak huna i thugen hong la ka hi a, tua khatna hi. A nihna, eite inah sermon khawngah maw, banga lungdamna tawh awng lianga, tua banga thangahna ciang bel kigen nuam inah, ahi zonginah kikhelna tan kideih tuan lo hi ci, ci kik dan ahi ve. I nuntakna Pasian ngim pen kikhelna hi inah, bang hanga tua gen hiam cihleh, nong itna pen uh meilum bang bek hi-in theng pahpah e maw, daitui bang bek hi-in kang pahpah e. Topa inah sawta amah ah zung kha dingin hong deih a, tua ahih maninah tua keima feeling cianga nopsakna Pasian ka zat le bel a zangkhial bek hi dinga, a hiang tua hong kikhelsak ding tanah, hong khelsakin ka kikhelna pana Pasian tungah lungdamna hong lian semsem ahih le bel manpha mahmah ding hi. Tua ahih man hih lai-ah i sum i paite piak nading tanah hong ki-challenge, hong kito cianginah kikhelna, kua hiam cih dan hileh, i nuntakna a piangthak hak penpen i sum hi ci ei ve man. Ei pen kipiangthak thei mah. Ahi zongin i sum khawng na piangthak hak mahmah hi ci e maw. Tua ahih maninah tua i neih i lam mah zong hih ka gen ciang, mi khenkhat Pasian a dingah kipia mahmah, Zomi sung khawng a tam mahmah hi ve tangthu. Ei pawlin kanin gelh leng a thupi mahmah dingin, tua Lamka pana hong beisan khin Upa Neng Za Tun bang, Missionary a sih kuanin missionary 36 a, 37 a, amah mah in, amah bek mah in tua 36 hi a, 37 hi a, a vak ei ve. Tua a missionary vak teng pia khin napi, a seh sawm pia lailai hi ve, lamdanna. A seh sawm pen pia kei leh, missionary tua zahzah kivak ahih ciang, seh sawm kipia kei leh cu, ci leh kilawm tak. A seh sawm pia. Topa in ah, Korea mission te khawng Lamka tawlkhat sung ama dam lai-in ah hong pai ngei hi. Bang hang a hong pai uh hiam cih leh, Asia a mi khat missionary ama khawm a a vak, tua zah a a vak hi a, kua hiam ci a en a hong pai hi zen ei ve uh. In ah, tua bang a Pasian in Zomi sungah hong zatsak, Topa a it ngiat, a neih bangbang, a zi in ah, kei zak khat pen, a zi in ah, hih bang a gamdang khawng pan mi hong hawh a, i inn khawng hong en uh a maw, ahih ciangin i inn pen sing inn hi in ah, a bang khawng zong singpek a ki-um hi in ah, tua pen aman i inn pen tawmkhat puah in lam leng a cih leh, i lamlam mah ve le, ci ei ve aman. Vantungah lam hi hang. Hih lai pen sawt i ten nang hi khol lo ahih manin ah, vantungah lamlam hi hang ci. Tuni tak lamin ah, tua i nuntakna, i sum, i pai nangawn zong a kikhel ding lunggulhna hi. Tua bek hi loin, Jesu batna lamah khang ding, tua pen Pasian ngim hi. Pasian in vantung pai nadinga ticket hong pia bek hi loin, Jesu mah banga hih leitungah Jesu lim la dingin hong deih a, Roma lian 8 a neu 29-na na en uh leh, ama tapa lim le mel sun dingin Pasian geelna hi ci maw. Pasian geelna taktak pen Jesu batna lamah ei a khang semsem dinga hong deihna na hi. Khatvei thugenna zong hel ngei ing in ah, tua ka tapa uh Tosi Thang Lian Mang in ah, Pa, ci, amah hih lai pan hong phone in ah, Denver a om lai hi, tangval lai hi. Bang a ka cih leh, ka nu tawh na kitenna man uh ka et leh, eite nih kibang siang e le, ci. I kibat mah lo ah, nang ka tapa hi ve cin ka cih leh, ka sam khawng uh kibang e. Tua lai kei zong sam hau ka hih ciangah, tua pen aman ama kiangah i kibat mah lo ah, ka tapa hi ve cin. Mite in ah i pa sun ding a hong deih, hong lamen ahi ve, ci a ta. Vana i pa sun ding a hong lamen hi. We claim to be Christian maw, Christian ka hi ci napi in, i pa sutna ah zekai lua e. Jesu mel muh nadingah min sawt hong ngak lua e. Ei tawh kikhawlkhawl napi, mite in ah Christian i hih lam nangawn tel lo zah dongah a om pen i kisapna lian mahmah hi. Tua hanga amah a tomcik sung nopsakna bek zonga kikhelna tan, khantohna tan i zon kei le bel, ute naute, tuni in ah i kha khanlawhna i kep pen in ah i sunglam pan a pualam tan a kikhelna hong pia ding, a pualam pan sunglam kikhelna a thu i zak manin hi mah. A iang kikhelna taktak pen a sung pan a kikhelna hi zaw hi maw. A sung pan a inside out hi, tua pen i na hanciam ding hi. Tua bek hi loin khamangthang vei man a kap ngeungeu cih khawng tawm mahmah ta. Vei i cih pen eima vei ding banga i vei theih hi zo lo. Pasian in hong veisak ngiat om ahi ve. Ka lunghihmawh pen tuhun ciang Pasian nasepna pen ah a pulpit tungah hih banga dinga thugen pen min zong hong pahtawi mawk ahih man, media khawng kikhah ta ahih man, popularity khat maw, khangno Pasian sap lohpi khawng hong ding mawk henla, Pasian tua bang khawng hong om zanzan leh, Sia Khai Za Kham in ah tutung nungkum ah a khawmpi nunung pen uh ah a thugen hong khak in ah, aman ah, Pau, hih ka thugen pen na ngai lecin kimangpha khakna bang hi, ci ve man. Bang gen hiam cih leh, ka tangval BD zo phet kum 23 ci hi a, in BD ka zo in, BA zawhzawh, BD sin, 22 maw, 23 in, inn ka tungin, inn ka tun phetin, Khaizakham evangelist ding ci-in pawlpite in evangelist a hong seh ahih manin, amah tua ka kahna lui uh, ko kah khawm ka hi uh a, Union Biblical Seminary ka sang kahna uh kibang ci pak ni. Amah pen laisiam ahih manin ah, Union Biblical Seminary te in ah, MTh sin to inla, hih lai-ah sia khat in hong semsuak in a ci ahi ve uh a. Ahi hang aman, kei hih lai-ah hong semsuak leng, ka mite uh Pasian thu, gupna thu le khantohna thu a gen ding tawm lua ci-in ah hong ciah ahi ve, nial ahi ve. Tua ahih man ama gen pen, pawlkhat hi ah, sianu Khancingte pawl in zong manto khin ta in. Bang om hiam cih leh, tua lai in ah eima bek ciat i kipua in ah, singtang la gam lamah khe tawh kipai in, kha nih kha thum bang khualzin in, zinpuan cih om nai lo hi, tua lai pawlpite zong zinpuan cih khawng kinei zo lo hi. Tua bangin eima zanpuan ding ciat pua in, tua bangin kipai a ci ahi ve man zong. A kilemna ah singpua mawtaw khawng i tuah khak leh kilungdam mahmah in, tua a singpua mawtaw tungah kituang veuvau in, tua bangin kizin hi. Tuhun ciang ei mawtaw tawh tai ziauziau, ei ut banga, tua i tai theih pen, ute naute, sia cihna hi masa lo. Ahi hang i nuntakna ah Topa zuih taktakna a haksa tan. Kei zong khe tawh Pasian na tawlkhatpi nasem ka hih manin, khe tawh Pasian nasepna, tua ciangin cycle, siksakol tawh Pasian nasepna maw, tua zawh ciangin ah scooter tawh Pasian nasepna, tua zawh ciangin ah mawtaw tawh Pasian nasepna, vanleng tawh Pasian nasepna ci-a kei tangthu bang kigelh thei ve. Tu laitak vanleng tawh Pasian nasepna hi ta hi. Kong gen nop tak pen, tuni-in ah Topa, a dang kuamah ka vei zawh kei leh zong, ko inn sungah a mangte bek hong veisak in. Ka khitui nong piak leh zong, kahtak kah theihna, tua lungtang a veina hanga khitui takna tawm lua ta. Tuni takin, ute naute, i pawlpi vai khawngah nainganzi khawng kihel in ah, tuate in i khitui tak ding sangin hehna vive tawh hong nungtasak e. Hagawi lianga ihmutna cih khawng piangsak e. Pasian in a pawlpi pen mi mangthangte hon dinga, a mangthangte kahpih dinga hong koih hi napi in ah, ei sunglam tawng hong nawk lo ahih manin, tuni takin ah tua zong a nihna kong gen nop hi. A thumna, li tan a hong gen ding hi ing in ah, a thumna bang gen nuam hiam cih leh, ama thupha kideih a, ahi zongin a thupiakte kizui nuam lo hi, ci ei ve. A precept, a thupiakte kizui nuam lo hi. Ama thupha bel kideih mah ei, ahi hang ama thupiakte kizui nuam lo hi. Khatna hong thupiak pen, keimah in note kong it bangin note khat le khat na ki-it ding uh hi. Khat le khat na ki-it uh tak ciangin keima nungzui man, keima nungzui taktak na hi ding uh hi, ci e maw? Tuni-in ah tua itna, khat le khat ki-itna, hih lai-ah, a lian 15na, hih Johan a lian 15na, a neu 12na, mi khat in ama nuntakna a piak, a lawmte hanga a piak zah, a piakkhiat tua zah sanga itna lianzaw om lo hi. A nuntakna si dinga kipia hi. Ei nuntakna ciatah itna, Topa it thei dingin hong huh in. Keima nuntakna, a thupha sangin tua na itna pen kei ah hong sungin cihnopna hi. Tua itna lungtang, itna dangtakna. A nihna, keima nungzui hihna kisin un. Learn to be my disciple. Ama nungzui hihna ki-ut lo hi. Jesu thupha bel kideih mah e. Ahi hang a nungzuih pen, ute naute, missionary-te khawng nungzui taktak hi kei leh ei gam khawng pai lo ding hi. Eima khawmah i thuakna neu cikcik i cih khawng bangmah simtak lo na na hi gige hi maw? Tuni takin ah eima nuntakna zong Jesu nungzui hih ding tua kisinna. Amah in ah, "And learn from me," ci maw hih lai-ah, kei panin kisin un, ama tung panin kisin ding Topa in deih a, nungzuihna Topa lim zui-a amah tawh tonkhawm ding hi napi-in tonkhawm thei lo bangin hih lai-ah milim kong koih pen a hau tangvalpa lima ka na koih hi in ah, Topa in ah na neihna lamteng zuak inla, mizawngte na pia inla, ka nung hong zui in, tawntung nuntakna ka ngah nadingin bang hih ding ka hiam? A Pasian, a tawntung nuntakna bel deih mah e. Ahi hang mi huh ding ut lo ve, mi it ding zong ut nawn lo ve. Amah Jesu zuih ding zong, kei tua ciangin hong zui in a cih zong zui dingin tak lo suak e. Tua ahih manin thupha deih-in ahi zongin ah ama thupiakte zui nuam lo. Ute naute, tua lak a om tam? Ei sungah zong tel sitset napi-a Pasian kammal i kankuatna ci ding hia, i paisanna ahi zong, i kitheihmawh bawlna na na om baih mahmah e. Tua bek hi loin eimah in ah, singlamteh pua-in amah zuihna. Tunai-in ka thugenna khat ah zong singlamteh cih pen tuhun ciangin khainiang khawnga awhna, bilbah khawnga zong koihna, ahih kei leh ciamtehna tuamtuam hiah tetu khawngah zong singlamteh koih veuvau bang om e. Ahi zongin Jesu hun lai-a singlamteh cih pen sihna hi. A singlamteh pua peuhpeuh a puak uh singlamteh tawh kikhai ding hi. Tua hi ve Jesu in a zat. Tua ahih manin kei nong zuih leh a si ding hi teh cihna hi. Maw? Tuni takin ah va si pah leulau ding cihna hi lo hi. Ei deihna lama sihna, ei lung, ei ukna lama sihna. Tun zong ei ukna lam ci leng hi thei hi leh ei ukna lam tawh Pasian deih lam bang kituak henla, hih ci-in kipaikhawm thei leh ki-ut e. Topa, kei deih lam zong hong ngaihsutsak deuh in, kua hiam cih dan hi leh ka zi ding pen Topa, kei hong teelsak inla, a lungsim na khel in ci e maw? A lungsim hoih le hoih lo ken tel lo ka hih man a lungsim pen nang na khel inla, a teel lam pen ken teel ning, nang teel hi kei en ci e. Khat veivei peuh i Pasian pen kimuang lo thei e. Tua ahih man singlamteh pua a nuntakna pen tangtaka i sih nading lam zotna hi. Jesu hun lai-in a kikhai nading singlamteh pua a, a kikhai nading mual zotna hi. Tua bang nuntakna Topa in a limlak a, nungzuihna pen tua bang ahih manin, tuni-in ama tung pan i sin ding, amah tawh tonkhawm a nungzuihna paikhawm dingin Topa Pasian in ah tua deih hi. Tua ciangin, i zawh nading lamah eite in ah lungkimna, satisfaction, ahi zongin ah lungkimna kideih a, ahi hangin ki-apna, kipiak taktakna tua tan kitung zo lo hi maw? Tua hangin khanlawhna pen om kiukiu mah e. Ahi hangin tua a kisamte ah lutsuak nawn lo. Hih kong gen laitakin nidang lai-a, Billy Sunday kici. Billy Sunday pen tua America te i, bang hita tua a batting uh pen Greek baseball. Baseball a a siam a minthang hi Billy Sunday. Hong zong gilo mahmah hi inteh. Piangthak in ah, a pianthak ciangah Pasian tungah a ki-apna pen Lai Siangtho nek theih bang hileh a vekin ka ne nuam hi ci hi ve, a dangtak dan. A sim bang ciangah, aman ah a Lai Siangtho mahmah, en in ah Pasian thu pen a ne bang liangah sim hi ci. Hih Billy Sunday pen Pasian in ah hih gambup ah, America gambup ah zat cihtakah a zat khat hi in ah, a zat mahmahna hangin ah sumbuk nei khempeuh in, tua lai-in ama hun lai-in Fred Meyer Company khawng om ta. Fred Meyer Company neite khawngin le sumbuk khenkhatte in ah Billy Sunday pen amau khuapi ah hong pai henla thu hong gen leh cih deih hi ci. Bang hang a deih uh hiam cih leh, Billy Sunday cialpi a om nak leh a ki-ap nak uh leh a zing ciangin ah sumbat teng lohsak khin hi ci ei ve man. A sumbat uh a ki-ap khempeuh loh nop vanvanna tua tan a tun zo hi ci ei ve. Tua hanga sumbukte in ah nidang lai-a mikangte zong eimah na bangin ah bat khawng na na nei nei sam uh hi. Tua kei tua hun lai khawng, tu hun khawng ciang bank khawngah i ba bek a hi in ah, tua lai-a bel a mi mahmah kiba ahih mana, tua a bate in ah sumbukte in ah nong piak kei leh ka sumbuk pen khak ding hi tang ci a tungte pawl bangin ah Billy Sunday hong pai tak ciangah bel ka laisai. A zing ciangah a cialpi zawh ciangah a sum loh ding pen kigual hi ci ei ve. Tua zah a Pasian in a zat hi. Bang gen nuam ka hiam cih leh tua laitakah tua kha khanlawhna, ka pawlpi uh a khanlawhna hong tung ci napi, sumbat la bangmah thudon lo, mi maisak la nei lo maw. Tua bang khanlawhna hi ding hiam? I piak zawh nai loh bel thu tuam hi. Pia zo pah ding cihna zong hi lo hi. Ahi hang lamlam in ahi hanga sumbat zong bangmah thudon lo cih khawng. Ute naute, lamlam cih kammal kong zat pen a lamte ka cihna hi khin pah lo ahi. Kei a khang lo hing ci napi a, i sumbat khawng, ahih kei leh i nupa kal khawng ah zong Pasian sungah ka nungta hi ci napi a, ahih kei leh a khang lo khat, a lawp khat ka hi. Tuni-in ah tua lakah Topa in ah hong khanlawhsak leh a lungkimna ciang bek hi loin a ki-ap sitset zo dingin Topa'n deih a, tua ah i khutte ama nasep nading a deih a, i khete ama nasepna hang a deih a, i sepna company pen Jesu tangmi ah i kuanna hi a, nupi khat in tua tutung Tulsa ah nupi khat in hong gen hiauhiau za kha kei ve. A siapa, kei pen ka sepna mun pen maw, company mah hi. Ahi hang kei ah tua a set taktak leh tua a semte kikalah tua lakah kei, tu laitak kei guak bek tua munah ka dingin ka lung a dam dan ci. Bang hang lungdam na hia cih leh, ken maw Pasian la ngai thei, ka sep kawmkawm a ngai thei. Ahih kei leh tua la ka ngaih loh ciang, ka bil a ka ngaih loh ciangin ah thu ngenngen thei. Ka muk phunphun sak in ah semsem in nai 3, nai 4, nai 5 sung bang thu ngen thei. Ka sepna munah thu ka ngen. Zankhua ka sepna munah zankhua mah in thu ka ngen cih Zomi sungah nupi papi a gen tampi om ahi ve. Papi khat bangin nai 8 sung ka sem in zanah, tun sun lam ka ngah ta in, bang ka lunghianna khat om, sun a bel mi teng a tampi in hong sem ding ahih man kihoho kul ding, zan a bel a sem tawm ka hih manun, zankhua tua tawl khat, nai lang tawl ngak cih lo, kuamah kiho lo ka hih manun, ken tua nai 8 sung bang thu ngen ka hi. Tua pen pammaih sa lua, ka nutsiat ding pammaih ka sa lua. Na nasepna mun Pasian a dinga na nasepna mah sum thalawhna bek hi lo, Pasian a dinga na nasepna mun, teci panna mun a suak dingin ah i khut i khete Pa Pasian in ah hong tan khin ahih leh ama neihsa, ama thupha a zang dingin ah Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. I lungtang biakna taktakah, tua ka gen ciang ka gen gige, Sia Kham Note pawlpi ah a upate khat uh la kisa peuh leh lam pahpah e. Zong a lamdan tha ngah huai mahmah e ve mah. Lawp mahmah, lungdam mahmah. Sia Kham No kiangah, hih na upapa uh a Pasian sungah a lungdam dan thuk, lungdam huai tak ei ka cih leh, biakinn sung bek hi lo, Sia Pau Pu. Amah nipi khuavak ni cianga a company a nasem dinga a kuan ding ciang thumvei sinsen Halleluiah ci masa in a mawtaw a tuang hi ci e maw. Tua pen thupi sa mahmah kei ve. Tha ngah lua khaih ciang ka paina na gen e. Tun zong hiah Bowling Green lam gen ih ciang, Bowling Green Sia Sawm Thangte biakinn a ka thugenna ni-a ka tute hong kikhawm e. Tua ka tupa pa un ah bang gen hiam cih leh, "E maw pu, kei zingsang nai 6 a lut pawl hi in ah, ngak zo lo. A hun ding pen nai 5 tung gige a pualam ah ngak. Bang hangah kuan baih na hiam ka zi in zong ci in ah, kei lawp luai," a ci e man. Ka lung a dam dan. Pasian tung ka lungdam. Sem nuam ngaungau ci e man a kammal pen. Sem nuam vanvan in ah ngaklah lua. Tua ahih man a pualam ah ken thu na ngen ngen in, na ngak ngak in, nai 1 bang ken thu ngen. Ka lawmnu in ah a tua cipi a va kuan theh, minute 20 khawng bek a tunsuk hi lo maw ci in ah. Hi mah, ahi zongin ken nai 1 ngak nuam ing ka ci hi ci. Nasem veve hampha maw? A kuan lo ding la hi lo, a kuan ding la hi lo cih banga, kikang pen pana tua kuan sang bel. Halleluiah thum vei a cih zawh ciangah mawtaw a lut a kuan veuveute pen mah thangah huai e. Pasian mi cih pen, kha khanlawhna i cih pen maw, tua amah a meikuang tawh a kuan ahi ve tua pa. A biakinn sung kuang bek hi lo ahi. Ama sungah kuang ahih man tua a meikuang tawh amah a kuan na hi ta e maw? Tunin i company ciatah i biakinn sunga i halleluiah kuanpih teng tawh paikhawm kha leng nuam zen sinteh. Tua ahih man, i Pasian a tua a mei hong kuang pen hiah nusia kei ni. I inn sung mah kuangsak ni, i sepna munah kuangsak ni a ci nuam hi hang maw? In biakpiakna lungsim. Tua ciangin ah i inn sung mahmah Pasian zahtakna, innkuan a Pasian zahtakna tanah Topa in ah tua tana kipiak dingin pa ahih leh pa dinmun taka Khristian pa hi in, nasep ding bang semin, Khristian nu na hih leh Khristian nu bang takin nangmah zong ki-ap in, tate a gitloh ding ciang lungkham bek hi kenla, Pasian mi hih loh ding lungkham zaw in maw? En bel a kepnop ding ciang ahih nak leh cihte pawl hi pahpah e. Pawlkhatte bang i tate ta nei lo. Tutung Pasian hehpihna tawh, a kumkum in ah ka muh a thakthak mu kei ve ua ka zinna ua. Tua Sia Hau Khaite biakinn ah kum tampi, kum 15 maw, ta nei lo hia, 17 zaw hiam khat, Topan tun ta pia maw. A lamdang miracle. Salom biakinn ah ka lungsim sungah a worship a a pang khat Pasian in thu ngetsak in cih ka sungah suak ei. Amau bel mi man hong kilah zaihpih ding hong ngak om in ah, a hiang tua nute nupa in ah man hong kizaihpih ding a hong din, tua laitak hih nu hi cih telna nei e. Tua ahih man kilen pak ning, thu hong ngetsak ning ci-in, Topa a lunggulh uh pia ta in, ngak, sawtpi ngak ta hi maw. Tunin ute naute, i nuntakna ciatah i inn sung, Topa in ah a kilamdangsak nuam hi. Hih i zawhna, thu nih khawng tomcikcik in hong gen ning in ah, nopsakna ciang hi a, a yang in ah kikhelna pen kinial a, tua hangin khanlawhna hong piang lo hi. Tua loin, i kisikna pen thuk lo lua ahih manin ah, le nungzuihna pen ah paisuak lo ahih manin khanlawhna pen hong kipaisuak lo hi. Tua bek hi loin thungetna lamah kithanem mahmah, mihing thagum tawh sepkhiat lam kihanciam zaw hi. Thungetna tawh hong phusuak hi nawn loin, eima thagum tawh i sepkhiat, i vai i zawh tam mahmah ahih manin, Pasian huhna, na Pasian a pah kei leh, bangci ding e, lawhsam teitei ding tana nasepna hi nawn lo ahih manin, leitung deihna, deihgawhna, met nading lam vive hong tam lua ta in, tua lakah secularization, leitung vai, Pasian vai tawh kikhenna, Pasian vai nutsiatna ci ni in ah, ka zawhna hih lai-ah John Wesley tomcik in ah tong zo nuam ing in ah, John Wesley pen tua Charles Wesley upa hi a, Charles Wesley pen, ama la a phuah tampi sak om in ah, hong it Jesu Topa aw, tuihual hong nai laitakin ci a phuakpa Charles Wesley, tuapa i a u hi John Wesley pen maw. Tu dongin John Wesley i a lupna le a thungetna, a lupna gei lianah a thungetna mun om in ah, tua pen tu dongah et theih a om ahi ve. A carpet, tua lai-a a zat a carpet pen, a carpet pen bang hanga et theih a om cih hiam cih leh, a khukdin gige manin ah a carpet pen vangsuk a, a nuai-ah a sual dawk ei ve. Tua et thei in om hi. Tua pen a tomin gen leng, hih lai-ah Wesley i tua zah a biakna lamah a kipiak a, thu ngen a, a carpet nangawn a khuk nih i, a banga a khukdinna vang liang pen sangnaupang Wheaton College ah a kah Billy Graham, sangnaupangte bus tawh tour ci ni in ah, tua Wesley ahi zong London a mun khenkhat en a a paina uh ah, tua Wesley i inn va en ahi ve uh ah. Ahih leh tua a ente lakah a en khin phet mi teng pai ta, a bus sungah mi teng om ta. Billy Graham pen sangnaupang ahih lai hi in ah paikhia lo. A siapa un ah hong pai nai lo khat om ei ci in ah a va pai a, a va et leh Billy Graham pen in ah a khukte nih John Wesley khuk ngakna tuaktuak ah nga in ah, hih lai-ah hih ahi ve a gen, "Do it again, Lord," ci ve. John Wesley na zat a England le maw, England gam le America khanlawhna nong tunsak bang hong sem kik in Topa ci ei ve man. Tuni takin ah tua thu ngen nuam hi hang. Hong sem kik in. Sia Hau Lian Khamte hun lai-ah Pasian aw, tuni in ah ama hun a Kha Siangtho vangliatna tawh i misate i kikhelna, tu laitaka i kahpih ding tam lua. Zogam pen Eden bangin hong hoih kik ding i cih pen zo lo suak khin ta. I kahpih tha zong suak zo nawn lo. A vei ding zong om nawn lo. Khitui om nawn lo hiam a ci nuam hi ve tua. Tua ahih man i gam i lei, a tua a Zo lei thu bek hi loin, tua i duhhopna mahmah pen kei met peuh leng a dang si ta le zong phamawh kei ci a, nidang lai i pu i pate in ah ne bum si ci hi a, amah bek a nete, tua bang lungtang tawh na kiphel, mimtang tangtang phelhawm namte hi hang a, tuhun ciangin kei ka hauh nak leh no tate na kham thei in si ta le zong phamawh kei cih lungtang khawng, tuate pen, ute naute, i kahpihna, i khitui beek, tuate in ah zuan leh a ci nuam hi hang. Tua ahih manin a kap ding ka cih ciangin, a vei ding i om not kei le bel a mang a paipai hi ta. A kikhahsuah ding hi ta. Ahi hang Topa, kei tawnin hong it kik in, kei tawnin tua khanlawhna hong piangsak in, nangma hehpihna tawh hehpihna mal bek hi nawn loin hong zusuk hen a tampi ci dingin ah tuni tak hunin kizawn hi hang. Tua dingin, Lord, do it again. Habakuk ngetna hi ve tua pen. Nidang lai-in ah ka pu ka pate khangah khanlawhna na na tungsak a, Topa aw, tua kei khangah zong hong tungsak kik in maw. Tua hih pen, Topa aw, nangma sepsa thute ka za a, lamdang ka sa mahmah hi. Na hih ngeisa na liante kote hunin zong hong hih kik in. Tuni-in ah tua thungetna, do it again, khanglosak kik in Topa cihna hi. Tuni takin tua i thungetna dingin i deih a, a worship team te'n ah thupha guah bang hong zu ding hi. Ute naute, a kamciam om hi. Tua hong zu ding hi cih tua kamciam tawh laisak sungin ah, ute naute, khatvei ZCMF hi nawn lo, nang le na Pasian kalah Khanlawhna meikuang a kem pawlkhat om hi hang, Pasian huhna tawh. I pastor lakah a sa veuveu pawlkhat om hi hang. Lungdam ei tuate. Ahi zongin ah a khing khin zo, veina zong nei nawn lo, Pasian na la sem veve. Tuate i zong, a veiten zong veivet suak dingin Topa kei tawnin hong khanglosak in a ci dingin ah, thungetna nei nuam hi hang. Tua banga ngen nuamte tuni takin zong khatvei mah a mailamah thu ngen khawm dingin kisam nuam hi hang. I din lamin sa ni maw, thupha gua bang hong zu ding hi, hong zonsak leu cin maw.